ဒါ ဘုန်းတို့ ဂိတ်စကုတ်တောင်၊ ဂိတ်စကုတ်တောင်မှာ ငုတ်တုတ်ထိုင်နေပါတယ်။ ဂိတ်စကုတ်တောင်မှာ လထာဖြစ်ခဲ့တဲ့ သူတွေဖြစ်ပါတယ်။ သူ့ဘက် ကိုယ့်ဘက်ကို ဆက်ပြီးလေးပြ၊ လထာဖြစ်ခဲ့ဖူးတယ်။ ဒီမှာမြင်ရပါတယ်။ ဂိတ်စကုတ်တောင်ရောက်တဲ့အခါ အကုန်မြင်ရပါတယ်။ ဒါ ဘုန်းတို့ ဂိတ်စကုတ်တောင်မှာ အထက်ကို နည်းနည်းလေး ထပ်တက်ရမယ်။ ဘုရားကျောင်းဆောင်နေရာက ကျောက်တိုင်စွယ်ကြီးတွေက ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် အဝေးကနေလှမ်းကြည့်ရင် လထာဦးခေါင်းနဲ့တူတာပေါ့နော်။ ဒါကြောင့် လထာဦးခေါင်းနဲ့တူလို့ ဂိဇ္ဈကုတ္တ၊ ဂိဇ္ဈကုတ္တတောင်။ နောက်တစ်ခုက ဟိုတုန်းကတော့ ခုရော လူတွေကပါလေ အလွယ်တကူစားလို့ရတဲ့ခေတ်က ချထားတယ်ဆိုရင် စားပြီး ဒီ ဘုန်းကြီးတွေ ရှင်များ ဒီရက်ကြွတယ်။ လာ ဟိုကောင်လေးတွေ ပြေးလိုက်။ ဟို ဟိုကလေး ဟိုလိုက်ပြန်။ ဘုန်းဘုန်းကြီး။ ရ ရ ရ ရ ရတယ်၊ ဒီနေ့ကြွလို့ရတယ်။ ရှင်များများ ဒီမှာကြွပါဖေ။ ဒီကစားတင် ဒီမှာ ဒီမှာ 1000 ပါလား 1000။ ကဲ ရှင်များ ဒီမှာ တပည့်တို့ ဘုရားနိဂသတင်ပါဠိပြီးတဲ့အခါကျတော့ ဘုရားတရားသံဃာ ဂုဏ်တော်ပါဠိ အဲ့ဒါ တပည့်တို့ ရှိခိုးပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဓမ္မတွေက နာယူကြည်ညိုကြဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa သုံးကြိမ်ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekā jātīnantānaṃ, taṃsavisaṃ animittaṃ, gahakāraṃ gavesanto, dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi, puna gehaṃ na gahanti. Sabbadevasukkapakkākakuttaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ, taṇhānaṃkhayamajjhagā. Anekā jātīnantānaṃ, taṃsavisaṃ animittaṃ, gahakāraṃ gavesanto, dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi, puna gehaṃ na gahanti. Sabbadevasukkapakkākakuttaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ, taṇhānaṃkhayamajjhagā. Anekā jātīnantānaṃ, taṃsavisaṃ animittaṃ, gahakāraṃ gavesanto, dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi, puna gehaṃ na gahanti. Sabbadevasukkapakkākakuttaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ, taṇhānaṃkhayamajjhagā. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassuppādā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vāpiyanti sabbā, yato pajānāti dahetu dhammaṃ. Iti imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vāpiyanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassuppādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā, ātāpino saheto brāhmaṇattha, virūpayantiṭṭhati mārasena, dutiyo vā obhāsayamantalakkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, pacchājātapaccayā, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci devānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ saccaṃ padakkhiṇamabhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā asaṃvesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhiti, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ sapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatātha viramito, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Saṃsāre saṃsaraṃ sabbadukkhāvinassane, tattha dhamme ca bojjhaṅge mārasenābhimaddane, bujjhitvā ye cime sattā dīpamudda gotamā, ājātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhyaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyamPīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sabbete satta sudinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti bhiyyo ca nibbānāya bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta adesayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena tañña bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tesampāturahu yaudhinā, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. ဒါ အခု ဘုန်းဘုန်းတို့ ရောက်နေတဲ့နေရာက မြတ်စွာဘုရားရှင် ဂိဇ္ဈိကုဋ်တောင်ပေါ်မှာ တစ်ဝါဆိုခဲ့ဖူးတဲ့ ကန္ဓကုဋိကျောင်းနေရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေရာကနေ ရာဇဂြိုဟ်မြို့ထဲကို ဆွမ်းခံကြွပြီးတော့ မြတ်စွာဘုရားရှင်က ဒီဒေသမှာရှိတဲ့ ကြွတိုက်ကြတဲ့ သတ္တဝါတွေကို လူတွေရော နတ်တွေရော ဘီလူးတွေရော ဒီနေရာမှာ အမြတ်တရားတွေကို ဆုံးမဟောကြားခဲ့တဲ့ တကယ့်ကို ထူးမြတ်တဲ့နေရာတစ်ခု ဖြစ်ပါတယ်။ ဆရာတော်တွေ ဆက်ပြီး ကျန်းမာဖို့ ပူဇော်လို့ရတယ်။